Hola, soy Alberto San Juan y estoy en el festival Crossover para presentar la serie Cristóbal Valenciaga en Disney Plus. El personaje que me hubiera gustado hacer es Curro Jiménez, en Curro Jiménez. Eh, una serie que vi y recomiendo es una serie inglesa que se llama In My Skin.